Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 20 ҫулта Атӑл леш айккинче халӑх йышӗ 10 хут ӳсмелле. Кунта поселоксен аталанӑвӗн проектне сӳтсе яврӗҫ. Вырӑс литературипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ. Хальхинче тӗрӗслев депутатсем валли. Кӳкеҫ поселокӗ ҫывӑхӗнче пулнӑ авари тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри ҫул-йӗрпе транспорт хатӗрӗсен шайӗ, экономикӑри тӑнӑҫлӑх, пӗчӗк бизнес аталанӑвӗ. Ку тата ытти ыйтусемпе паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Унта 29 ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Канашлу Кӳкеҫ тӑрӑхӗнчи хӑрушӑ авари пирки калаҫнинчен пуҫланчӗ. Ҫул ҫинчи инкекре тӑватӑ ҫын пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ. Талӑк хушшинче экспертиза ирттернӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, пӑтӑрмах «Шкода Октавия» автомобиль водительне пула сиксе тухнӑ. 18 ҫулти ҫамрӑк йывӑр тиевлӗ машина ҫине кӗрсе кайнӑ. Вӑл вара хирӗҫ пыракан рете тухса «Пежо» автомобильпе ҫапӑннӑ. Авари тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республикӑра талӑкра 90 авари сиксе тухнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ водительсен айӑпӗпе тухнӑ. Автомобилистсем ҫанталӑк улшӑнӑвне шута илмеҫҫӗ, пӗр-пӗрин хыҫҫӑн пыма вырӑн сахал хӑвараҫҫӗ, ҫул ҫӳрев правилисене пӑсаҫҫӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юратакансем те йышлӑ, терӗ шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев. Предприниматель аталанӑвӗ экономика ҫирӗплӗхне палӑртать. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енри предприятисем технологи меслечӗсене ҫӗнетессине мала хураҫҫӗ. Ҫӗнӗ техника туянаҫҫӗ, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстереҫҫӗ. Бюджет укҫа пуҫтарса ҫитереймен чухне ытларах налук пуҫтарса хыснана пуянлатас туртӑм пур. Ку тӗлӗшпе Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй институчӗ курӑмлӑ ӗҫленӗ. Владимир Иванов бизнес-омбудсмен ют ҫӗршыв таварӗсем вырӑнне хамӑр тӑрӑхра кӑларнисем нумайланнине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсене тухӑҫлӑрах ӗҫлеттересси ҫинчен те калаҫу пулчӗ. 2015-мӗш ҫул вӗҫлениччен вӗсен туллин вӑй илмелле. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакан 200 пин ытла ҫын ҫак центрсен ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма пултарнӑ. Социологсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ыйтӑва хутшӑннисен 90 проценчӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ юлнӑ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Евгений Анисимов, Республика. Атӑл леш айкки илемлӗ вырӑн, анчах унсӑр пуҫне кунта пурӑнма меллӗ пулмалла. Кун пирки хула пуҫлӑхӗсем кунта пурӑнакансемпе калаҫрӗҫ. Сосновка поселокӗнчи Первомайский микрорайон аталанӑвӗпе паллаштарчӗҫ вӗсем. Сосновка поселокӗнче паян 56 ҫурт. 200 ытла ҫын пурӑнать кунта. Хальлӗхе кунта халӑха илемлӗ тавралӑхпа ҫеҫ илӗртме пулать. Канализаци, газ ҫукки, шывпа электроэнерги ҫителӗксӗрри ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвассине тытса чарать. Кунта условисем питех мар. Кӑмака хутмалла, шывне ҫӗклемелле колонкӑран. Ҫав ҫеҫ кӑштах аякран тӗкет. Ӗҫлекен ҫынсем валли все-таки вырӑн тумалла. Ҫамрӑксене ӗҫлеттерес пӗт. Хула аталанӑвӗн планӗпе Сосновка поселокра Первомайский микрорайон ҫӗкленмелле. 112 ҫурт пулмалла унта. Вӗсене пушӑ вырӑнсенче тата вӑрман тирпейлекен предприяти пулнӑ лаптӑкра тӑвӗҫ. Инженери тытӑмӗсене те, социаллӑ объектсем те пӑхса хунӑ. Паян кунта пурӑнакансене те ҫӑмӑллӑх кӳрӗ ку. Пысӑк ӗҫӗн пуҫламӑшӗ пур ӗнтӗ. Пӗрремӗш нумай хваттерлӗ ҫурта тума пуҫланӑ. Хула проектӗнче Атӑл леш айккинчи ытти поселоксен аталанӑвне те пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Кӑҫал республикӑра 565 гектар ҫинче ҫурхи ӗҫсем туса ирттермелле. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫуракие маларах тухмалла пулӗ. Кун пирки вӗсем Вӑрнарта район пуҫлӑхӗсемпе тата ял хуҫалӑх пайӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем тата фермер хуҫалӑхӗсем 50 пин тонна яхӑн вӑрлӑх хатӗрленӗ. Ку кирлин 104 проценчӗ. Вӗсенчен 82 проценчӗ пахалӑхлӑ. 4 пин ҫурӑ тонни элитлӑ вӑрлӑх. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ун калӑпӑшӗ 15 процентран кая пулмалла мар. 4-5 ҫулта вӑрлӑха улӑштарса тӑмалла. Кӑҫалхи ҫул илсессӗн ӗнтӗ пирӗн ҫав патшалӑх пулӑшӑвӗ енӗсем улшӑнусем пур. Енчен те илсессӗн ҫав элитлӑ вӑрлӑхсем туянакансем валли пире ставкӑсем пысӑклатса пачӗҫ федеральный бюджетран. Улма туса иле, ҫӗрулми туса илекеннисене ставкине 10 ҫул, 10 хут пысӑклатса пачӗҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн. Тата тырӑ ӳстерекеннисем вара тырӑ илессине элитлӑ вӑрлӑхсем кӗртрӗҫ кӑҫал субсиди тума. Пирӗн ҫак пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми лаптӑксене ӳстересси, паллах, кирлӗ. Хуҫалӑхсем ун патне хатӗрлеҫҫӗ, вӑрлӑхсене те ҫителӗклӗ хатӗрленӗ тата минерал удобрени вӗсем валли тата ытти те веҫех хатӗрлеҫҫӗ. Сухаласа акакан ҫӗрсен ҫуррине пӗлтӗр удобрени сапнӑ. Паян 7000 тонна яхӑн кӳрсе килнӗ. Ку палӑртнин 34 проценчӗ. Пирӗн районта. Ҫак биологизаци земледелипе тепӗр ӗнтӗ ытларах сидеральный культурӑсем акма пуҫларӑмӑр. Вӑл тоже минерал удобренисене сахалрах носить тутарма пулӑшать. Ларура ҫӗрӗн пулӑхлӑсене упрамалли пирки те калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, пуҫтарса илекен улӑма вакласа хиртех хӑвармалла. Малта пыракан хуҫалӑхсем хӑш-пӗр хирсене сухаламасӑр акаҫҫӗ. Анчах кирек мӗнле мел суйласа илсен те хире маларах тухма сӗнеҫҫӗ кӑҫал. Кӑҫал хусамӑк куратӑр, ҫанталӑкӗ пӑртак иртерех килет. Ҫакӑнта юрта выртакан шывӗ кӑҫал сахалтарах. Ҫавӑн пирки ҫуракине питӗ хӑвӑрт ирттерсе тӑмалла. Мӗншӗн тесен ҫак влага тепӗр ҫав влага вӑл кайма пултарать, эпир вара вӑхӑтра туса ҫитерейместпӗр. Ҫав пирӗн кӑҫал особенности. Кӑҫал банксем кредитсене пысӑк процентпа пама йышӑннине шута илсе Раҫҫей Правительстви процентсен бюджетран саплаштаракан пайне ӳстерме йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх предприятийӗсене вӑрлӑх удобрени ҫителӗклӗ хатӗрлесе хума сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Паян Шупашкарти 48-мӗш вӑтам шкулта пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ иртрӗ. Анчах унта шкул пӗтерекенсем мар, депутатсемпе хулари чиновниксем пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. 48-мӗш шкулта паян иртенпех лӑпкӑ мар. Экзамена килекенсем шкул ачисенчен те ытларах пӑлханаҫҫӗ-тӗр. Шкул пӗтернӗренпе чылай ҫул иртнипе ҫыхӑннӑ ку. Администраци ӗҫченӗсем, хула канашӗн депутачӗсем, блогерсем вырӑс литературине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме килнӗ. Вӗсемпе пӗрле саккӑрмӗш класра вӗренекенсем те парта хушшине ларчӗҫ. Чӑн-чӑн экзаменри пекех ҫирӗп йӗрке пулчӗ кунта. Класа кӗрекенсене пурне те металл шыравӗн аппарачӗ витӗр кӑларчӗҫ. Кӗсьере нимӗн те выртмалла мар. Стена ҫинче икенчин те сӑнав камерисене вырнаҫтарнӑ. Сӗтел ҫинче хура тӗслӗ гель ручкӑпа паспорт кӑна выртма пултараҫҫӗ. Экзамен тытмалли хутаҫа ятарлӑ инспекторсем илсе килчӗҫ. Ӑна пурин умӗнче уҫрӗҫ те конвертсене валеҫрӗҫ. Конвертра регистраци тата заданисен бланкӗсем. Харпӑр хӑйӗн ятне, должноҫне ҫырсан пухӑннисем вырӑс литературипе экзамен тытрӗҫ. Заданисем ҫулла иртекен экзаменринчен кӑшт уйрӑлса тӑраҫҫӗ паллах. Вӗсем епле пулассине кӑтартма юрамасть. Ҫак акцие ППЭ епле пынине, унӑн ҫитменлӗхӗсемпе лайӑх енӗсене палӑртма ирттереҫҫӗ. Мероприяти пӗтӗмлетӗвӗсем хыҫҫӑн пирӗн чиновниксемпе халӑх суйлавҫисем вырӑс литературине епле пӗлнине те курӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Шупашкарти полицейскисем ҫак кунсенче ҫапӑҫма пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксене тытса чарнӑ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи гаражсем хыҫӗнче чӗрре кӗрес шухӑшлӑ яшсем пуҫтарӑнни пирки хулари виҫҫӗмӗш полици уйрӑмне пӗлтернӗ. Йӗрке хуралҫисен экипажне тӳрех палӑртнӑ вырӑна ӑсатнӑ. Вӗренекен ҫамрӑксем хӑйсен ыйтӑвӗсене татса пама тӗллев лартнӑ. Пӗр-пӗринпе хирӗҫ тӑрса тӗрӗслӗх шырасшӑн пулнӑ. Хирӗҫес шухӑшпа ҫамрӑксем пуҫтарӑнни халиччен те пӗрре мар пулнӑ. Анчах та кашнинчех полици ӗҫченӗсем вӗсене чарма ӗлкӗреҫҫӗ. Ҫамрӑксене вӗсем тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, нумаях пулмасть Шупашкарти пӗр студент хӑйӗн паттӑр тусӗсене ҫапӑҫу хыҫҫӑн илме килнӗ. Полицейскипе чӗрре кӗнӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем чарма хушнине итлемен вӑл. Водитель хӑйӗн машинипе полицейские сӗтӗрсе кайнӑ. Ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен туберкулезпа кӗрешмелли уйӑхлӑх пырать. Ҫулсерен ҫак инфекцие пула ҫур миллион ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Чирлекене сыватма вара ҫӑмӑлах мар, вӑрах сиплеме тивет. Ҫавӑнпа унпа кӗрешмелли чи лайӑх мел – профилактика. Паян туберкулезран ытларах ачасем сыхланнӑ. Пӗрремӗш прививкӑна ӑна ача ҫуратмалли ҫуртран тухиччен тӑваҫҫӗ. Унтан шкулта та сӑнасах тӑраҫҫӗ. Манту тӗрӗслевне пурте астӑваҫҫӗ ӗнтӗ. Ӳссе ҫитӗнсен вара сывлӑха хамӑрӑн упрамалла. Ҫавӑнпа та ҫулсерен флюорографи тухма ӳркенмелле мар. Вӑл чире пуҫламӑш тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Ӳпкере улшӑнусем пур пулсан тӳрех тухтӑр патне каймалла. Чир тата ӑна асӑрхаттармалли, сиплемелли майсем пирки республикӑри туберкулезпа кӗрешекен диспансерта пӗлме пулать. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кунта уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Кураксем вӗҫсе килнӗ. Хӗл каҫма кӑнтӑра вӗҫсе кайнӑ кайӑксем Чӑваш Енре нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче курӑнма пуҫларӗҫ. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, кайӑк-кӗшӗксен пысӑк йышӗ пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче таврӑнӗ. Чӑваш наци музейӗнче иртнӗ конференцие хутшӑннӑ ҫамрӑк орнитологсем вӗсене сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк орнитологсем улттӑмӗш конференцине Кайӑксем кунне халалланӑ. Республикӑри шкул ачисем ҫулсерен ирттерекен конференцире вӗҫен кайӑксене упрама, пулӑшма, юратма вӗрентесси пирки калаҫаҫҫӗ. Чӑваш Енре кайӑк-кӗшӗк пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем чылайӑн иккен. Акӑ паян итлерӗм, пӗрисем сарӑ чӑрлансене чӗптеҫҫӗ, теприсем чӗкеҫпе аппаланаҫҫӗ. Ҫак интереслӗ ӗҫсем вӗсем пӗринчен ачасене. наука енӗпе кӑсӑклантараҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Тепӗр енчен вӗсем ачасене хӑйсене ҫакла конференцие хутшӑнса хӑйсем те аталанаҫҫӗ, калаҫма пӗлеҫҫӗ, хӑйсен тавракурӑмне сараҫҫӗ. Чӗкеҫсем мӗнле, ӑҫта йӑва ҫавӑраҫҫӗ? Чарлансем хӑҫан вӗҫсе килеҫҫӗ? Акӑшсем хӑйсен чӗпписене мӗнле майпа апат ҫитереҫҫӗ? Ҫакна йӑлтах ачасем интересленсе вӗренеҫҫӗ, ӑслӑлӑх ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Эпӗ Яворинче цаплисене куртӑм. Вӗсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хӑвӑн учительпе вӑрмана карӑм те вӗсен йӑвасене шутларӑм. Мӗнле вӑл йӑва ҫавӑрать, мӗнле вӑл пурӑнать, мӗнле вӑл ҫиет, ҫавна тӗрӗслерӗм те курса юлтӑм. Вӗсем йӑва тӑваҫҫӗ вӑрманта. Волгӑран 6 километр. Вӗсем юман ҫинче тата ҫӑка ҫинче тӑваҫҫӗ. Ҫуллахи кунсем тӗпчев ӗҫӗсене ирттермелли чи ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ҫак конференцире вара вӗсем шӑпах хушма пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Алита Игнатьева чӗкеҫсемпе кӑсӑкланать. Пӗлтӗр ҫунатлӑ туссем унӑн килӗнче виҫӗ йӑва ҫавӑрнӑ. Чӗкеҫсем аялтан виҫ пулсан ҫумӑра тени питӗ тӗрӗс пулчӗ. Эпӗ сӑнаса пӑхнӑ тӑрӑх ҫумӑр ҫума пуҫличчен вӗсем аялтан вӗҫсе ҫӳреҫҫӗ. Ачасем ҫут ҫанталӑка хисепленине тата юратнине аслисем те ырлаҫҫӗ. Ӳсекен ӑрӑва ӑслӑлӑх ӗҫӗсем ҫырма, тӗпчев урокӗсем ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ачасен аллинче ҫут ҫанталӑк илемӗпе тасалӑхӗ. Чӑваш наци библиотекинче чӑваш кинофильмӗсен дискӗсен куравӗ иртрӗ. Ӑна чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗ йӗркеленӗ. Чӑваш фильмӗсене тата концерчӗсене дисемпе кӑларакан Аксар студи. Асӑннӑ студи 22 ҫул каялла никӗсленнӗ. Малтанхи ҫулсенче чӑваш юррисен кассетисене ҫырса кӑларнӑ. Каярах вара чӑваш фильмӗсем ӳкерсе халӑх патне ҫитерме пуҫланӑ. Паян Аксар студи чӑваш культурине, киноискусствине сарас ӗҫре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ак кунта пирӗн сирӗн патӑрта 36 диск тӑрать. Кашни дискра икӗ кино. Вот кунта эпир кӑтартнӑ киносемех 72. Чӑваш киновӗ тӗнче шайӗнчех аталаннӑ теме май ҫук пулин те унӑн пуласлӑхӗ пур. Пӗлтӗр чӑваш кинофильмӗсем Шупашкарти вак халӑхсен кинофестивальне хутшӑнма тивӗҫнӗ. «Нарспи» фильма конкурс программине те кӗртнӗ. Пирӗн калӑпӑр ӗнтӗ прокат калӑпӑр пулмасан та эпир кинотеатрсенче кӑтартаймастпӑр хамӑр киносене, чӑваш киносене. Анчах та вот ҫакӑн пек энтузиастсем ҫинче пирӗн хальлӗхе чӑваш кино тытӑнса тӑрать тата пирӗн ӗнтӗ пуласлӑх та пур тесе шутлатпӑр эпир. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ильтимер Ефремов. Культура вӑл чун апачӗ, вӑл илем тӗнчин уҫҫи. Паян Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен професси уявӗ. Ӑна 2008-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем тӑтӑшах тӗрлӗ шайри фестивальсемпе конкурссем, куравсем, концертсем ирттереҫҫӗ. Вӗсене ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн, халӑха чун апачӗпе тивӗҫтернӗшӗн культура ӗҫченӗсене паян тав турӗҫ. Культура вӑл юрӑ-ташӑ ҫеҫ мар, культура вӑл пирӗн ӑс-хакӑл, кӑмӑл-сипет, атте-анне панӑ воспитани. Ҫак ырӑ енсене пуянлатас тесен культура ҫимӗҫне тутансах тӑмалла. Юлашки ҫулсенче ял тӑрӑхӗсенче ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем хута кайни, вӗсене юсаса ҫӗнетни, культура вучахӗсене ҫӗнӗ оборудованипе, музыка инструменчӗсемпе, сцена ҫине тухмалли костюмсемпе тивӗҫтерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Культура ӗҫченӗсем халӑх йӑли-йӗркине упраса хӑварас, малалла аталантарас тӗллевпе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх филармонинче пултарулӑхра палӑрнисем, ӳнер анинче тӑрӑшакансем пухӑнчӗҫ. Эсир паянхи куна чӑваш халӑх пуянлӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклесе, пуянлатса, анлӑлатса пыратӑр. Ҫав пуянлӑха пирӗн ҫамрӑксен нихӑҫан та ҫухатмалла мар. Тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ пирӗн хаклӑ ветерансене, культура работник ӗҫченӗсене, кам хӑйӗн яваплӑхне туйса ҫамрӑк ӑрӑва вӗренӳ заведенийӗсенче вӗрентсе, вӗсене ҫак ӗҫе явӑҫтарса тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтернӗшӗн. Ҫынсене канса киленме, илемлӗх патне туртӑнма, чун хавалне вӑйлатма майсем туса парас тесен ырми-канми тӑрӑшма тивет. Нумай чухне кунне-ҫӗрне пӑхмасӑр. Пархатарлӑ ӗҫӗршӗн сире чун-чӗререн тав тӑватӑп. Республика Пуҫлӑхӗ хаваслӑ лару-тӑрура ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Эпӗ ҫак музей ӗҫӗнчен те 50 ҫул ытла. кӑсӑкланатӑп. Хамӑн художество музейӗнче ӗҫленӗ чухне аслӑ хранитель, директор музей пуҫлӑхӗ те пулса ӗҫленӗ хӑй вӑхӑтӗнче хамӑрӑн картинсен фончӗ нумайланса, кӑсӑкланса пымашкӑн нумай эпир тӑрӑшнӑ. Пирӗн халӗ вырӑс уйрӑмӗнче Репин, Суриков, Айвазовский, Кустодиев тата ытти чаплӑ художниксен ӗҫӗсем упранаҫҫӗ. Вӗсене эпир туяннӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Пултаруллӑ студентсем вара ятарлӑ стипенди илме тивӗҫрӗҫ. Республикӑри халӑх пултарулӑхӗн ҫуртне гастрольсене тухса ҫӳреме «Газель» автомашина парса чысларӗҫ. Ку спонсорсен парни. Клубсене ҫӗнетмелли программа республикӑра саккӑрмӗш ҫул ӗҫлет. Пирӗн ӗҫтешсем Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫак ӗҫ епле пурнӑҫланнипе паллашрӗҫ. Чӑваш Енре ҫулсерен 30 клубра юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Укҫана республика бюджетӗнчен тата район хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Ҫак программӑпа Аслӑ Елчӗкре пурӑнакансем те усӑ курнӑ. Пӗлтӗр вӗсем ялсене пӗтӗмӗшле аталантармалли программӑпа 900 пин тенкӗ грант илнӗ. Клуба модернизацилеме тата 400 пин тенкӗ уйӑрса панӑ вӗсене. Ҫапла майпа сценӑна тӗпрен юсанӑ, декорацисемпе чаршава улӑштарнӑ, урай сӑрланӑ. Ҫавӑн пекех кӳршӗ ялти клуба та тӗпрен юсама май килнӗ. Ҫак культура керменне пӗтӗм чӳречене пластик, дискотека залне, ҫак зрительный зала кӗрекен алӑкӗсене пластик ларттарма пултартӑмӑр. Ҫавӑн пекех эпир ак ҫак зрительный залӑн маччине и сӑрласа илемлетме пултартӑмӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн палӑксемпе обелисксене те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче икӗ ҫул каяллах тавралӑха илем кӗртме тытӑннӑ. Палӑка ҫӗнетсе юсама пӗтӗм ял-йыш тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.